Bonjour chers frères et sœurs en Christ, bienvenue sur matin et soir de prière. Ce matin, nous nous réunissons pour commencer la journée en présence de notre Seigneur, car il est bon de commencer chaque jour en nous reconnectant avec notre Créateur, celui qui renouvelle nos forces et nous guide tout au long de notre chemin. La prière du matin est un moment privilégié pour remercier Dieu pour le don de la vie, pour lui remettre nos plans et nos espoirs, et pour lui demander de bénir notre journée. Ce matin, avant de nous lancer dans nos activités, prenons un moment pour calmer nos esprits, ouvrir nos cœurs et inviter Dieu à diriger notre journée. Que cette prière soit une source de bénédiction pour vous et pour tous ceux qui l'entendront ce matin. Calmez vos pensées, ouvrez votre cœur et laissez la paix de Dieu remplir votre être alors que nous entrons dans sa présence. Père Céleste, ce matin, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Merci pour le don de la vie, pour le souffle que tu nous donnes et pour cette nouvelle journée qui commence. Nous te remercions pour ta bonté infinie et ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, alors que nous ouvrons les yeux, nous voulons tourner nos cœurs vers toi, le Dieu qui ne sommeille ni ne dort, le Dieu qui veille sur nous avec amour. Père, nous te louons pour ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Ce matin, nous voulons te remettre toutes nos craintes, nos doutes et nos préoccupations. Nous te demandons de prendre le contrôle de cette journée, de diriger nos pas et de nous guider sur le chemin que tu as tracé pour nous. Mon Dieu, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons manqué à ta volonté. Pardonne-nous pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta lumière et ta vérité. Nous voulons commencer cette journée avec un cœur pur et un esprit renouvelé. Remplis-nous de ton Esprit Saint et aide-nous à marcher selon tes préceptes. Nous te prions pour que tu nous accordes ta sagesse ce matin. Dans le livre de Jacques, chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour prendre de bonnes décisions aujourd'hui. Guide-nous dans nos choix, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. » Père, nous te demandons de bénir notre travail, nos études, nos responsabilités et toutes nos entreprises. Que nos mains soient productives et que nos efforts portent du fruit. Donne-nous la force et la persévérance pour surmonter les défis et la sagesse, pour résoudre les problèmes qui se présenteront à nous. Que chaque tâche accomplie soit un témoignage de ta grâce et de ta bénédiction dans nos vies. Nous te prions aussi, Seigneur, pour nos familles et nos amis. Protège ceux que nous aimons et garde-les en sécurité. Que ton amour les entoure et que ta paix remplisse leur cœur. Bénis nos enfants, nos parents, nos conjoints et tous ceux qui nous sont chers. Que chaque membre de notre famille ressente ta présence aujourd'hui et que nous puissions tous marcher dans l'unité et l'amour. Seigneur, nous te demandons de nous protéger tout au long de cette journée. Garde-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Que ton ange de paix nous accompagne et que ta main puissante soit notre bouclier. Dans le psaume 91, verset 11, il est écrit « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies ». Que cette promesse soit une réalité pour nous aujourd'hui, Seigneur, que nous puissions marcher en toute sécurité sous ta protection divine. Père, nous te remettons tous nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que tout ce que nous entreprenons soit guidé par ta main et aligné avec ta volonté. Donne-nous le discernement pour savoir ce qui est juste et le courage de faire ce qui est bon. Que notre vie soit un reflet de ton amour, de ta justice et de ta vérité. Seigneur, ce matin, nous te prions pour tous ceux qui commencent leur journée avec un cœur lourd. Pour ceux qui se sentent découragés, accorde-leur ta paix et ta consolation. Pour ceux qui font face à des défis personnels ou professionnels, donne-leur la force de persévérer. Pour ceux qui sont malades ou souffrants, pose ta main de guérison sur eux. Restaure leur santé, Seigneur, et donne-leur un nouvel espoir pour aujourd'hui. Nous te prions également pour ceux qui sont seuls ce matin.
que ta présence soit leur réconfort et que ton amour remplisse le vide de leur cœur. Pour ceux qui sont en deuil, enveloppe-les de ta paix et de ta compassion. Que ton esprit les réconforte et les soutienne dans ces moments difficiles. Nous te demandons de nous aider à être des instruments de ta paix aujourd'hui. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes, et à servir avec humilité et grâce. Que nos paroles soient empreintes de bonté et que nos actions reflètent ton amour. Nous te prions également pour notre monde, Seigneur. En ces temps d'incertitude, de conflits et de souffrances, nous te demandons d'intervenir. Que ta paix règne là où il y a des conflits, que ta justice triomphe là où il y a de l'injustice, et que ton amour chasse la haine et la division. Nous te prions pour les dirigeants de nos nations, pour qu'ils agissent avec sagesse, compassion et intégrité. Père, nous te remercions pour les bénédictions que tu nous accordes chaque jour. Merci pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la nourriture sur notre table et pour l'amour de nos proches. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour le sourire d'un enfant, le chant des oiseaux et la beauté de ta création qui nous entoure. Que nous ne prenions jamais pour acquis tes bontés infinies. Ce matin, nous te prions de renouveler notre foi. Aide-nous à garder les yeux fixés sur toi, même au milieu des épreuves. Donne-nous la force de persévérer, la patience d'attendre et la confiance de croire que tu es à l'œuvre dans notre vie, même lorsque nous ne voyons pas les résultats immédiatement. Rappelle-nous que tu es le Dieu qui fait toutes choses belles en son temps. Nous te prions également pour les enfants et les jeunes de ce monde. Protège-les, guide-les et accorde-leur un avenir plein d'espérance. Que chaque enfant puisse grandir en connaissant ton amour et ta protection, et que les parents aient la sagesse et la patience pour les élever selon tes voies. Seigneur, nous te remercions pour les leçons que tu nous enseignes chaque jour. Que nous soyons attentifs à ta voix et prêts à obéir à tes directives. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce, et à refléter ta lumière dans tout ce que nous faisons. Ce matin, alors que nous nous apprêtons à commencer notre journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix, que ta joie soit notre force et que ta présence soit notre guide, que nous puissions marcher dans la confiance que tu es avec nous, que tu nous précèdes et que tu nous accompagnes à chaque instant. Seigneur, merci pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même lorsque nous nous éloignons de toi. Merci pour ta patience infinie et pour ta grâce qui nous soutient chaque jour. Que cette journée soit pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ta bonté. Nous te louons et te glorifions, ô Dieu Tout-Puissant, car tu es digne de toute adoration. Que ton nom soit élevé aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix, ton amour et ta protection nous accompagnent maintenant et à jamais. Amen. Père Céleste, ce matin, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Merci pour le don de la vie, pour le souffle que tu nous donnes et pour cette nouvelle journée qui commence. Nous te remercions pour ta bonté infinie et ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, alors que nous ouvrons les yeux, nous voulons tourner nos cœurs vers toi, le Dieu qui ne sommeille ni ne dort, le Dieu qui veille sur nous avec amour. Père, nous te louons pour ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Ce matin, nous voulons te remettre toutes nos craintes, nos doutes et nos préoccupations. Nous te demandons de prendre le contrôle de cette journée, de diriger nos pas et de nous guider sur le chemin que tu as tracé pour nous. Mon Dieu, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons manqué à ta volonté. Pardonne-nous pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta lumière et ta vérité. Nous voulons commencer cette journée avec un cœur pur et un esprit renouvelé. Remplis-nous de ton Esprit Saint et aide-nous à marcher selon tes préceptes. Nous te prions pour que tu nous accordes ta sagesse ce matin. Dans le livre de Jacques, chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour prendre de bonnes décisions aujourd'hui. Guide-nous dans nos choix, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous faisons
soit pour ta gloire. Père, nous te demandons de bénir notre travail, nos études, nos responsabilités et toutes nos entreprises. Que nos mains soient productives et que nos efforts portent du fruit. Donne-nous la force et la persévérance pour surmonter les défis et la sagesse, pour résoudre les problèmes qui se présenteront à nous. Que chaque tâche accomplie soit un témoignage de ta grâce et de ta bénédiction dans nos vies. Nous te prions aussi, Seigneur, pour nos familles et nos amis. Protège ceux que nous aimons et garde-les en sécurité. Que ton amour les entoure et que ta paix remplisse leur cœur. Bénis nos enfants, nos parents, nos conjoints et tous ceux qui nous sont chers. Que chaque membre de notre famille ressente ta présence aujourd'hui et que nous puissions tous marcher dans l'unité et l'amour. Seigneur, nous te demandons de nous protéger tout au long de cette journée. Garde-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Que ton ange de paix nous accompagne et que ta main puissante soit notre bouclier. Dans le psaume 91, verset 11, il est écrit « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies ». Que cette promesse soit une réalité pour nous aujourd'hui, Seigneur, que nous puissions marcher en toute sécurité sous ta protection divine. Père, nous te remettons tous nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que tout ce que nous entreprenons soit guidé par ta main et aligné avec ta volonté. Donne-nous le discernement pour savoir ce qui est juste et le courage de faire ce qui est bon. Que notre vie soit un reflet de ton amour, de ta justice et de ta vérité. Seigneur, ce matin, nous te prions pour tous ceux qui commencent leur journée avec un cœur lourd. Pour ceux qui se sentent découragés, accorde-leur ta paix et ta consolation. Pour ceux qui font face à des défis personnels ou professionnels, donne-leur la force de persévérer. Pour ceux qui sont malades ou souffrants, pose ta main de guérison sur eux. Restaure leur santé, Seigneur, et donne-leur un nouvel espoir pour aujourd'hui. Nous te prions également pour ceux qui sont seuls ce matin. Que ta présence soit leur réconfort et que ton amour remplisse le vide de leur cœur. Pour ceux qui sont en deuil, enveloppe-les de ta paix et de ta compassion. Que ton esprit les réconforte et les soutienne dans ces moments difficiles. Nous te demandons de nous aider à être des instruments de ta paix aujourd'hui. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes, et à servir avec humilité et grâce. Que nos paroles soient empreintes de bonté et que nos actions reflètent ton amour. Nous te prions également pour notre monde, Seigneur. En ces temps d'incertitude, de conflits et de souffrances, nous te demandons d'intervenir. Que ta paix règne là où il y a des conflits, que ta justice triomphe là où il y a de l'injustice, et que ton amour chasse la haine et la division. Nous te prions pour les dirigeants de nos nations, pour qu'ils agissent avec sagesse, compassion et intégrité. Père, nous te remercions pour les bénédictions que tu nous accordes chaque jour. Merci pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la nourriture sur notre table et pour l'amour de nos proches. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour le sourire d'un enfant, le chant des oiseaux et la beauté de ta création qui nous entoure. Que nous ne prenions jamais pour acquis tes bontés infinies. Ce matin, nous te prions de renouveler notre foi. Aide-nous à garder les yeux fixés sur toi, même au milieu des épreuves. Donne-nous la force de persévérer, la patience d'attendre et la confiance de croire que tu es à l'œuvre dans notre vie, même lorsque nous ne voyons pas les résultats immédiatement. Rappelle-nous que tu es le Dieu qui fait toutes choses belles en son temps. Nous te prions également pour les enfants et les jeunes de ce monde. Protège-les, guide-les et accorde-leur un avenir plein d'espérance. Que chaque enfant puisse grandir en connaissant ton amour et ta protection, et que les parents aient la sagesse et la patience pour les élever selon tes voies. Seigneur, nous te remercions pour les leçons que tu nous enseignes chaque jour. Que nous soyons attentifs à ta voix et prêts à obéir à tes directives. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce, et à refléter ta lumière dans tout ce que nous faisons. Ce matin, alors que nous nous apprêtons à commencer notre journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix, que ta joie soit notre force et que ta présence soit notre guide, que nous puissions marcher dans la confiance que tu es avec nous, que tu nous précèdes et que tu nous accompagnes à chaque instant. Seigneur, merci pour ta fidélité inébranlable.
Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même lorsque nous nous éloignons de toi. Merci pour ta patience infinie et pour ta grâce qui nous soutient chaque jour. Que cette journée soit pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ta bonté. Nous te louons et te glorifions, ô Dieu Tout-Puissant, car tu es digne de toute adoration. Que ton nom soit élevé aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix, ton amour et ta protection nous accompagnent maintenant et à jamais. Amen. Père céleste, ce matin, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Merci pour le don de la vie, pour le souffle que tu nous donnes et pour cette nouvelle journée qui commence. Nous te remercions pour ta bonté infinie et ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, alors que nous ouvrons les yeux, nous voulons tourner nos cœurs vers toi, le Dieu qui ne sommeille ni ne dort, le Dieu qui veille sur nous avec amour. Père, nous te louons pour ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Ce matin, nous voulons te remettre toutes nos craintes, nos doutes et nos préoccupations. Nous te demandons de prendre le contrôle de cette journée, de diriger nos pas et de nous guider sur le chemin que tu as tracé pour nous. Mon Dieu, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons manqué à ta volonté. Pardonne-nous pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta lumière et ta vérité. Nous voulons commencer cette journée avec un cœur pur et un esprit renouvelé. Remplis-nous de ton Esprit Saint et aide-nous à marcher selon tes préceptes. Nous te prions pour que tu nous accordes ta sagesse ce matin. Dans le livre de Jacques, chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour prendre de bonnes décisions aujourd'hui. Guide-nous dans nos choix, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Père, nous te demandons de bénir notre travail, nos études, nos responsabilités et toutes nos entreprises. Que nos mains soient productives et que nos efforts portent du fruit. Donne-nous la force et la persévérance pour surmonter les défis et la sagesse, pour résoudre les problèmes qui se présenteront à nous. Que chaque tâche accomplie soit un témoignage de ta grâce et de ta bénédiction dans nos vies. Nous te prions aussi, Seigneur, pour nos familles et nos amis. Protège ceux que nous aimons et garde-les en sécurité. Que ton amour les entoure et que ta paix remplisse leur cœur. Bénis nos enfants, nos parents, nos conjoints et tous ceux qui nous sont chers. Que chaque membre de notre famille ressente ta présence aujourd'hui et que nous puissions tous marcher dans l'unité et l'amour. Seigneur, nous te demandons de nous protéger tout au long de cette journée. Garde-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Que ton ange de paix nous accompagne et que ta main puissante soit notre bouclier. Dans le psaume 91, verset 11, il est écrit « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies ». Que cette promesse soit une réalité pour nous aujourd'hui, Seigneur, que nous puissions marcher en toute sécurité sous ta protection divine. Père, nous te remettons tous nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que tout ce que nous entreprenons soit guidé par ta main et aligné avec ta volonté. Donne-nous le discernement pour savoir ce qui est juste et le courage de faire ce qui est bon. Que notre vie soit un reflet de ton amour, de ta justice et de ta vérité. Seigneur, ce matin, nous te prions pour tous ceux qui commencent leur journée avec un cœur lourd. Pour ceux qui se sentent découragés, accorde-leur ta paix et ta consolation. Pour ceux qui font face à des défis personnels ou professionnels, donne-leur la force de persévérer. Pour ceux qui sont malades ou souffrants, pose ta main de guérison sur eux. Restaure leur santé, Seigneur, et donne-leur un nouvel espoir pour aujourd'hui. Nous te prions également pour ceux qui sont seuls ce matin. Que ta présence soit leur réconfort et que ton amour remplisse le vide de leur cœur. Pour ceux qui sont en deuil, enveloppe-les de ta paix et de ta compassion. Que ton esprit les réconforte et les soutienne dans ces moments difficiles. Nous te demandons de nous aider à être des instruments de ta paix aujourd'hui. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes,
et à servir avec humilité et grâce. Que nos paroles soient empreintes de bonté et que nos actions reflètent ton amour. Nous te prions également pour notre monde, Seigneur. En ces temps d'incertitude, de conflit et de souffrance, nous te demandons d'intervenir. Que ta paix règne là où il y a des conflits, que ta justice triomphe là où il y a de l'injustice, et que ton amour chasse la haine et la division. Nous te prions pour les dirigeants de nos nations, pour qu'ils agissent avec sagesse, compassion et intégrité. Père, nous te remercions pour les bénédictions que tu nous accordes chaque jour. Merci pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la nourriture sur notre table et pour l'amour de nos proches. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour le sourire d'un enfant, le chant des oiseaux et la beauté de ta création qui nous entoure. Que nous ne prenions jamais pour acquis tes bontés infinies. Ce matin, nous te prions de renouveler notre foi. Aide-nous à garder les yeux fixés sur toi, même au milieu des épreuves. Donne-nous la force de persévérer, la patience d'attendre et la confiance de croire que tu es à l'œuvre dans notre vie, même lorsque nous ne voyons pas les résultats immédiatement. Rappelle-nous que tu es le Dieu qui fait toutes choses belles en son temps. Nous te prions également pour les enfants et les jeunes de ce monde. Protège-les, guide-les et accorde-leur un avenir plein d'espérance. Que chaque enfant puisse grandir en connaissant ton amour et ta protection, et que les parents aient la sagesse et la patience pour les élever selon tes voies. Seigneur, nous te remercions pour les leçons que tu nous enseignes chaque jour. Que nous soyons attentifs à ta voix et prêts à obéir à tes directives. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce, et à refléter ta lumière dans tout ce que nous faisons. Ce matin, alors que nous nous apprêtons à commencer notre journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix. Que ta joie soit notre force et que ta présence soit notre guide. Que nous puissions marcher dans la confiance que tu es avec nous, que tu nous précèdes et que tu nous accompagnes à chaque instant. Seigneur, merci pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même lorsque nous nous éloignons de toi. Merci pour ta patience infinie et pour ta grâce qui nous soutient chaque jour. Que cette journée soit pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ta bonté. Nous te louons et te glorifions, ô Dieu Tout-Puissant, car tu es digne de toute adoration. Que ton nom soit élevé aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix, ton amour et ta protection nous accompagnent maintenant et à jamais. Amen. Père Céleste, ce matin, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Merci pour le don de la vie, pour le souffle que tu nous donnes et pour cette nouvelle journée qui commence. Nous te remercions pour ta bonté infinie et ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, alors que nous ouvrons les yeux, nous voulons tourner nos cœurs vers toi, le Dieu qui ne sommeille ni ne dort, le Dieu qui veille sur nous avec amour. Père, nous te louons pour ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Ce matin, nous voulons te remettre toutes nos craintes, nos doutes et nos préoccupations. Nous te demandons de prendre le contrôle de cette journée, de diriger nos pas et de nous guider sur le chemin que tu as tracé pour nous. Mon Dieu, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons manqué à ta volonté. Pardonne-nous pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta lumière et ta vérité. Nous voulons commencer cette journée avec un cœur pur et un esprit renouvelé. Remplis-nous de ton Esprit Saint et aide-nous à marcher selon tes préceptes. Nous te prions pour que tu nous accordes ta sagesse ce matin. Dans le livre de Jacques, chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour prendre de bonnes décisions aujourd'hui. Guide-nous dans nos choix, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Père, nous te demandons de bénir notre travail, nos études, nos responsabilités et toutes nos entreprises. Que nos mains soient productives et que nos efforts portent du fruit. Donne-nous la force et la persévérance pour surmonter les défis et la sagesse, pour résoudre les problèmes qui se présenteront à nous. Que chaque tâche accomplie soit un témoignage de ta grâce
et de ta bénédiction dans nos vies. Nous te prions aussi, Seigneur, pour nos familles et nos amis. Protège ceux que nous aimons et garde-les en sécurité. Que ton amour les entoure et que ta paix remplisse leur cœur. Bénis nos enfants, nos parents, nos conjoints et tous ceux qui nous sont chers. Que chaque membre de notre famille ressente ta présence aujourd'hui et que nous puissions tous marcher dans l'unité et l'amour. Seigneur, nous te demandons de nous protéger tout au long de cette journée. Garde-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Que ton ange de paix nous accompagne et que ta main puissante soit notre bouclier. Dans le psaume 91, verset 11, il est écrit « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies ». Que cette promesse soit une réalité pour nous aujourd'hui, Seigneur. Que nous puissions marcher en toute sécurité sous ta protection divine. Père, nous te remettons tous nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que tout ce que nous entreprenons soit guidé par ta main et aligné avec ta volonté. Donne-nous le discernement pour savoir ce qui est juste et le courage de faire ce qui est bon. Que notre vie soit un reflet de ton amour, de ta justice et de ta vérité. Seigneur, ce matin, nous te prions pour tous ceux qui commencent leur journée avec un cœur lourd. Pour ceux qui se sentent découragés, accorde-leur ta paix et ta consolation. Pour ceux qui font face à des défis personnels ou professionnels, donne-leur la force de persévérer. Pour ceux qui sont malades ou souffrants, pose ta main de guérison sur eux. Restaure leur santé, Seigneur, et donne-leur un nouvel espoir pour aujourd'hui. Nous te prions également pour ceux qui sont seuls ce matin. Que ta présence soit leur réconfort et que ton amour remplisse le vide de leur cœur. Pour ceux qui sont en deuil, enveloppe-les de ta paix et de ta compassion. Que ton esprit les réconforte et les soutienne dans ces moments difficiles. Nous te demandons de nous aider à être des instruments de ta paix aujourd'hui. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes et à servir avec humilité et grâce. Que nos paroles soient empreintes de bonté et que nos actions reflètent ton amour. Nous te prions également pour notre monde, Seigneur. En ces temps d'incertitude, de conflits et de souffrances, nous te demandons d'intervenir. Que ta paix règne là où il y a des conflits, que ta justice triomphe là où il y a de l'injustice, et que ton amour chasse la haine et la division. Nous te prions pour les dirigeants de nos nations, pour qu'ils agissent avec sagesse, compassion et intégrité. Père, nous te remercions pour les bénédictions que tu nous accordes chaque jour. Merci pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la nourriture sur notre table et pour l'amour de nos proches. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour le sourire d'un enfant, le chant des oiseaux et la beauté de ta création qui nous entoure. Que nous ne prenions jamais pour acquis tes bontés infinies. Ce matin, nous te prions de renouveler notre foi. Aide-nous à garder les yeux fixés sur toi. Même au milieu des épreuves, donne-nous la force de persévérer, la patience d'attendre et la confiance de croire que tu es à l'œuvre dans notre vie, même lorsque nous ne voyons pas les résultats immédiatement. Rappelle-nous que tu es le Dieu qui fait toutes choses belles en son temps. Nous te prions également pour les enfants et les jeunes de ce monde. Protège-les, guide-les et accorde-leur un avenir plein d'espérance. Que chaque enfant puisse grandir en connaissant ton amour et ta protection, et que les parents aient la sagesse et la patience pour les élever selon tes voies. Seigneur, nous te remercions pour les leçons que tu nous enseignes chaque jour. Que nous soyons attentifs à ta voix et prêts à obéir à tes directives. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce, et à refléter ta lumière dans tout ce que nous faisons. Ce matin, alors que nous nous apprêtons à commencer notre journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix. Que ta joie soit notre force et que ta présence soit notre guide. Que nous puissions marcher dans la confiance que tu es avec nous, que tu nous précèdes et que tu nous accompagnes à chaque instant. Seigneur, merci pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même lorsque nous nous éloignons de toi. Merci pour ta patience infinie et pour ta grâce qui nous soutient chaque jour. Que cette journée soit pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ta bonté. Nous te louons et te glorifions, ô Dieu Tout-Puissant, car tu es digne de toute adoration. Que ton nom soit élevé aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix,
ton amour et ta protection nous accompagnent maintenant et à jamais. Amen. Père céleste, ce matin, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Merci pour le don de la vie, pour le souffle que tu nous donnes et pour cette nouvelle journée qui commence. Nous te remercions pour ta bonté infinie et ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, alors que nous ouvrons les yeux, nous voulons tourner nos cœurs vers toi, le Dieu qui ne sommeille ni ne dort, le Dieu qui veille sur nous avec amour. Père, nous te louons pour ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Ce matin, nous voulons te remettre toutes nos craintes, nos doutes et nos préoccupations. Nous te demandons de prendre le contrôle de cette journée, de diriger nos pas et de nous guider sur le chemin que tu as tracé pour nous. Mon Dieu, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons manqué à ta volonté. Pardonne-nous pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta lumière et ta vérité. Nous voulons commencer cette journée avec un cœur pur et un esprit renouvelé. Remplis-nous de ton Esprit Saint et aide-nous à marcher selon tes préceptes. Nous te prions pour que tu nous accordes ta sagesse ce matin. Dans le livre de Jacques, chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour prendre de bonnes décisions aujourd'hui. Guide-nous dans nos choix, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Père, nous te demandons de bénir notre travail, nos études, nos responsabilités et toutes nos entreprises. Que nos mains soient productives et que nos efforts portent du fruit. Donne-nous la force et la persévérance pour surmonter les défis et la sagesse, pour résoudre les problèmes qui se présenteront à nous. Que chaque tâche accomplie soit un témoignage de ta grâce et de ta bénédiction dans nos vies. Nous te prions aussi, Seigneur, pour nos familles et nos amis. Protège ceux que nous aimons et garde-les en sécurité. Que ton amour les entoure et que ta paix remplisse leur cœur. Bénis nos enfants, nos parents, nos conjoints et tous ceux qui nous sont chers. Que chaque membre de notre famille ressente ta présence aujourd'hui et que nous puissions tous marcher dans l'unité et l'amour. Seigneur, nous te demandons de nous protéger tout au long de cette journée. Garde-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Que ton ange de paix nous accompagne et que ta main puissante soit notre bouclier. Dans le psaume 91, verset 11, il est écrit « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies ». Que cette promesse soit une réalité pour nous aujourd'hui, Seigneur, que nous puissions marcher en toute sécurité sous ta protection divine. Père, nous te remettons tous nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que tout ce que nous entreprenons soit guidé par ta main et aligné avec ta volonté. Donne-nous le discernement pour savoir ce qui est juste et le courage de faire ce qui est bon. Que notre vie soit un reflet de ton amour, de ta justice et de ta vérité. Seigneur, ce matin, nous te prions pour tous ceux qui commencent leur journée avec un cœur lourd. Pour ceux qui se sentent découragés, accorde-leur ta paix et ta consolation. Pour ceux qui font face à des défis personnels ou professionnels, donne-leur la force de persévérer. Pour ceux qui sont malades ou souffrants, pose ta main de guérison sur eux. Restaure leur santé, Seigneur, et donne-leur un nouvel espoir pour aujourd'hui. Nous te prions également pour ceux qui sont seuls ce matin. Que ta présence soit leur réconfort et que ton amour remplisse le vide de leur cœur. Pour ceux qui sont en deuil, enveloppe-les de ta paix et de ta compassion. Que ton esprit les réconforte et les soutienne dans ces moments difficiles. Nous te demandons de nous aider à être des instruments de ta paix aujourd'hui. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes et à servir avec humilité et grâce. Que nos paroles soient empreintes de bonté et que nos actions reflètent ton amour. Nous te prions également pour notre monde, Seigneur. En ces temps d'incertitude, de conflits et de souffrances, nous te demandons d'intervenir. Que ta paix règne là où il y a des conflits, que ta justice triomphe là où il y a de l'injustice,
et que ton amour chasse la haine et la division. Nous te prions pour les dirigeants de nos nations, pour qu'ils agissent avec sagesse, compassion et intégrité. Père, nous te remercions pour les bénédictions que tu nous accordes chaque jour. Merci pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la nourriture sur notre table et pour l'amour de nos proches. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour le sourire d'un enfant, le chant des oiseaux et la beauté de ta création qui nous entoure, que nous ne prenions jamais pour acquis tes bontés infinies. Ce matin, nous te prions de renouveler notre foi. Aide-nous à garder les yeux fixés sur toi, même au milieu des épreuves. Donne-nous la force de persévérer, la patience d'attendre et la confiance de croire que tu es à l'œuvre dans notre vie, même lorsque nous ne voyons pas les résultats immédiatement. Rappelle-nous que tu es le Dieu qui fait toutes choses belles en son temps. Nous te prions également pour les enfants et les jeunes de ce monde. Protège-les, guide-les et accorde-leur un avenir plein d'espérance. Que chaque enfant puisse grandir en connaissant ton amour et ta protection, et que les parents aient la sagesse et la patience pour les élever selon tes voies. Seigneur, nous te remercions pour les leçons que tu nous enseignes chaque jour. Que nous soyons attentifs à ta voix et prêts à obéir à tes directives. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce, et à refléter ta lumière dans tout ce que nous faisons. Ce matin, alors que nous nous apprêtons à commencer notre journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix, que ta joie soit notre force et que ta présence soit notre guide, que nous puissions marcher dans la confiance que tu es avec nous, que tu nous précèdes et que tu nous accompagnes à chaque instant. Seigneur, merci pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même lorsque nous nous éloignons de toi. Merci pour ta patience infinie et pour ta grâce qui nous soutient chaque jour. Que cette journée soit pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ta bonté. Nous te louons et te glorifions, ô Dieu Tout-Puissant, car tu es digne de toute adoration. Que ton nom soit élevé aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix, ton amour et ta protection nous accompagnent maintenant et à jamais. Amen. Père Céleste, ce matin, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Merci pour le don de la vie, pour le souffle que tu nous donnes et pour cette nouvelle journée qui commence. Nous te remercions pour ta bonté infinie et ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, alors que nous ouvrons les yeux, nous voulons tourner nos cœurs vers toi, le Dieu qui ne sommeille ni ne dort, le Dieu qui veille sur nous avec amour. Père, nous te louons pour ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Ce matin, nous voulons te remettre toutes nos craintes, nos doutes et nos préoccupations. Nous te demandons de prendre le contrôle de cette journée, de diriger nos pas et de nous guider sur le chemin que tu as tracé pour nous. Mon Dieu, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons manqué à ta volonté. Pardonne-nous pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta lumière et ta vérité. Nous voulons commencer cette journée avec un cœur pur et un esprit renouvelé. Remplis-nous de ton Esprit Saint et aide-nous à marcher selon tes préceptes. Nous te prions pour que tu nous accordes ta sagesse ce matin. Dans le livre de Jacques, chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour prendre de bonnes décisions aujourd'hui. Guide-nous dans nos choix, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Père, nous te demandons de bénir notre travail, nos études, nos responsabilités et toutes nos entreprises, que nos mains soient productives et que nos efforts portent du fruit. Donne-nous la force et la persévérance pour surmonter les défis et la sagesse, pour résoudre les problèmes qui se présenteront à nous. Que chaque tâche accomplie soit un témoignage de ta grâce et de ta bénédiction dans nos vies. Nous te prions aussi, Seigneur, pour nos familles et nos amis. Protège ceux que nous aimons et garde-les en sécurité. Que ton amour les entoure et que ta paix remplisse leur cœur. Bénis nos enfants, nos parents, nos conjoints et tous ceux qui nous sont chers. Que chaque membre de notre famille ressente ta présence aujourd'hui,
et que nous puissions tous marcher dans l'unité et l'amour. Seigneur, nous te demandons de nous protéger tout au long de cette journée. Garde-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Que ton ange de paix nous accompagne et que ta main puissante soit notre bouclier. Dans le psaume 91, verset 11, il est écrit « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies ». Que cette promesse soit une réalité pour nous aujourd'hui, Seigneur. Que nous puissions marcher en toute sécurité sous ta protection divine. Père, nous te remettons tous nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que tout ce que nous entreprenons soit guidé par ta main et aligné avec ta volonté. Donne-nous le discernement pour savoir ce qui est juste et le courage de faire ce qui est bon. Que notre vie soit un reflet de ton amour, de ta justice et de ta vérité. Seigneur, ce matin, nous te prions pour tous ceux qui commencent leur journée avec un cœur lourd. Pour ceux qui se sentent découragés, accorde-leur ta paix et ta consolation. Pour ceux qui font face à des défis personnels ou professionnels, donne-leur la force de persévérer. Pour ceux qui sont malades ou souffrants, pose ta main de guérison sur eux. Restaure leur santé, Seigneur, et donne-leur un nouvel espoir pour aujourd'hui. Nous te prions également pour ceux qui sont seuls ce matin. Que ta présence soit leur réconfort et que ton amour remplisse le vide de leur cœur. Pour ceux qui sont en deuil, enveloppe-les de ta paix et de ta compassion. Que ton esprit les réconforte et les soutienne dans ces moments difficiles. Nous te demandons de nous aider à être des instruments de ta paix aujourd'hui. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes et à servir avec humilité et grâce. Que nos paroles soient empreintes de bonté et que nos actions reflètent ton amour. Nous te prions également pour notre monde, Seigneur. En ces temps d'incertitude, de conflit et de souffrance, nous te demandons d'intervenir. Que ta paix règne là où il y a des conflits, que ta justice triomphe là où il y a de l'injustice, et que ton amour chasse la haine et la division. Nous te prions pour les dirigeants de nos nations, pour qu'ils agissent avec sagesse, compassion et intégrité. Père, nous te remercions pour les bénédictions que tu nous accordes chaque jour. Merci pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la nourriture sur notre table et pour l'amour de nos proches. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour le sourire d'un enfant, le chant des oiseaux et la beauté de ta création qui nous entoure. Que nous ne prenions jamais pour acquis tes bontés infinies. Ce matin, nous te prions de renouveler notre foi. Aide-nous à garder les yeux fixés sur toi, même au milieu des épreuves. Donne-nous la force de persévérer, la patience d'attendre et la confiance de croire que tu es à l'œuvre dans notre vie, même lorsque nous ne voyons pas les résultats immédiatement. Rappelle-nous que tu es le Dieu qui fait toutes choses belles en son temps. Nous te prions également pour les enfants et les jeunes de ce monde. Protège-les, guide-les et accorde-leur un avenir plein d'espérance. Que chaque enfant puisse grandir en connaissant ton amour et ta protection, et que les parents aient la sagesse et la patience pour les élever selon tes voies. Seigneur, nous te remercions pour les leçons que tu nous enseignes chaque jour. Que nous soyons attentifs à ta voix et prêts à obéir à tes directives. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce, et à refléter ta lumière dans tout ce que nous faisons. Ce matin, alors que nous nous apprêtons à commencer notre journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix. Que ta joie soit notre force et que ta présence soit notre guide. Que nous puissions marcher dans la confiance que tu es avec nous, que tu nous précèdes et que tu nous accompagnes à chaque instant. Seigneur, merci pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même lorsque nous nous éloignons de toi. Merci pour ta patience infinie et pour ta grâce qui nous soutient chaque jour. Que cette journée soit pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ta bonté. Nous te louons et te glorifions, ô Dieu Tout-Puissant, car tu es digne de toute adoration. Que ton nom soit élevé aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix, ton amour et ta protection nous accompagnent maintenant et à jamais. Amen. Père Céleste, ce matin, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Merci pour le don de la vie, pour le souffle que tu nous donnes et pour cette nouvelle journée qui commence. Nous te remercions pour ta bonté infinie et ta miséricorde
qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, alors que nous ouvrons les yeux, nous voulons tourner nos cœurs vers toi, le Dieu qui ne sommeille ni ne dort, le Dieu qui veille sur nous avec amour. Père, nous te louons pour ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Ce matin, nous voulons te remettre toutes nos craintes, nos doutes et nos préoccupations. Nous te demandons de prendre le contrôle de cette journée, de diriger nos pas et de nous guider sur le chemin que tu as tracé pour nous. Mon Dieu, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons manqué à ta volonté. Pardonne-nous pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta lumière et ta vérité. Nous voulons commencer cette journée avec un cœur pur et un esprit renouvelé. Remplis-nous de ton Esprit Saint et aide-nous à marcher selon tes préceptes. Nous te prions pour que tu nous accordes ta sagesse ce matin. Dans le livre de Jacques, chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour prendre de bonnes décisions aujourd'hui. Guide-nous dans nos choix, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Père, nous te demandons de bénir notre travail, nos études, nos responsabilités et toutes nos entreprises. Que nos mains soient productives et que nos efforts portent du fruit. Donne-nous la force et la persévérance pour surmonter les défis et la sagesse, pour résoudre les problèmes qui se présenteront à nous. Que chaque tâche accomplie soit un témoignage de ta grâce et de ta bénédiction dans nos vies. Nous te prions aussi, Seigneur, pour nos familles et nos amis. Protège ceux que nous aimons et garde-les en sécurité. Que ton amour les entoure et que ta paix remplisse leur cœur. Bénis nos enfants, nos parents, nos conjoints et tous ceux qui nous sont chers. Que chaque membre de notre famille ressente ta présence aujourd'hui et que nous puissions tous marcher dans l'unité et l'amour. Seigneur, nous te demandons de nous protéger tout au long de cette journée. Garde-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Que ton ange de paix nous accompagne et que ta main puissante soit notre bouclier. Dans le psaume 91, verset 11, il est écrit « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies ». Que cette promesse soit une réalité pour nous aujourd'hui, Seigneur, que nous puissions marcher en toute sécurité sous ta protection divine. Père, nous te remettons tous nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que tout ce que nous entreprenons soit guidé par ta main et aligné avec ta volonté. Donne-nous le discernement pour savoir ce qui est juste et le courage de faire ce qui est bon. Que notre vie soit un reflet de ton amour, de ta justice et de ta vérité. Seigneur, ce matin, nous te prions pour tous ceux qui commencent leur journée avec un cœur lourd. Pour ceux qui se sentent découragés, accorde-leur ta paix et ta consolation. Pour ceux qui font face à des défis personnels ou professionnels, donne-leur la force de persévérer. Pour ceux qui sont malades ou souffrants, pose ta main de guérison sur eux. Restaure leur santé, Seigneur, et donne-leur un nouvel espoir pour aujourd'hui. Nous te prions également pour ceux qui sont seuls ce matin. Que ta présence soit leur réconfort et que ton amour remplisse le vide de leur cœur. Pour ceux qui sont en deuil, enveloppe-les de ta paix et de ta compassion. Que ton esprit les réconforte et les soutienne dans ces moments difficiles. Nous te demandons de nous aider à être des instruments de ta paix aujourd'hui. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes et à servir avec humilité et grâce. Que nos paroles soient empreintes de bonté et que nos actions reflètent ton amour. Nous te prions également pour notre monde, Seigneur. En ces temps d'incertitude, de conflits et de souffrances, nous te demandons d'intervenir. Que ta paix règne là où il y a des conflits, que ta justice triomphe là où il y a de l'injustice, et que ton amour chasse la haine et la division. Nous te prions pour les dirigeants de nos nations, pour qu'ils agissent avec sagesse, compassion et intégrité. Père, nous te remercions pour les bénédictions que tu nous accordes chaque jour. Merci pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la nourriture sur notre table et pour l'amour de nos proches. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour le sourire d'un enfant,
le chant des oiseaux et la beauté de ta création qui nous entoure, que nous ne prenions jamais pour acquis tes bontés infinies. Ce matin, nous te prions de renouveler notre foi. Aide-nous à garder les yeux fixés sur toi, même au milieu des épreuves. Donne-nous la force de persévérer, la patience d'attendre et la confiance de croire que tu es à l'œuvre dans notre vie, même lorsque nous ne voyons pas les résultats immédiatement. Rappelle-nous que tu es le Dieu qui fait toutes choses belles en son temps. Nous te prions également pour les enfants et les jeunes de ce monde. Protège-les, guide-les et accorde-leur un avenir plein d'espérance. Que chaque enfant puisse grandir en connaissant ton amour et ta protection, et que les parents aient la sagesse et la patience pour les élever selon tes voies. Seigneur, nous te remercions pour les leçons que tu nous enseignes chaque jour. Que nous soyons attentifs à ta voix et prêts à obéir à tes directives. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce, et à refléter ta lumière dans tout ce que nous faisons. Ce matin, alors que nous nous apprêtons à commencer notre journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix, que ta joie soit notre force et que ta présence soit notre guide, que nous puissions marcher dans la confiance que tu es avec nous, que tu nous précèdes et que tu nous accompagnes à chaque instant. Seigneur, merci pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même lorsque nous nous éloignons de toi. Merci pour ta patience infinie et pour ta grâce qui nous soutient chaque jour. Que cette journée soit pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ta bonté. Nous te louons et te glorifions, ô Dieu Tout-Puissant, car tu es digne de toute adoration. Que ton nom soit élevé aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix, ton amour et ta protection nous accompagnent maintenant et à jamais. Amen. Père Céleste, ce matin, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Merci pour le don de la vie, pour le souffle que tu nous donnes et pour cette nouvelle journée qui commence. Nous te remercions pour ta bonté infinie et ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, alors que nous ouvrons les yeux, nous voulons tourner nos cœurs vers toi, le Dieu qui ne sommeille ni ne dort, le Dieu qui veille sur nous avec amour. Père, nous te louons pour ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Ce matin, nous voulons te remettre toutes nos craintes, nos doutes et nos préoccupations. Nous te demandons de prendre le contrôle de cette journée, de diriger nos pas et de nous guider sur le chemin que tu as tracé pour nous. Mon Dieu, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons manqué à ta volonté. Pardonne-nous pour les pensées, les paroles et les actions qui n'ont pas reflété ta lumière et ta vérité. Nous voulons commencer cette journée avec un cœur pur et un esprit renouvelé. Remplis-nous de ton Esprit Saint et aide-nous à marcher selon tes préceptes. Nous te prions pour que tu nous accordes ta sagesse ce matin. Dans le livre de Jacques, chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche. » Et elle lui sera donnée. Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour prendre de bonnes décisions aujourd'hui. Guide-nous dans nos choix, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Père, nous te demandons de bénir notre travail, nos études, nos responsabilités et toutes nos entreprises. Que nos mains soient productives et que nos efforts portent du fruit. Donne-nous la force et la persévérance pour surmonter les défis et la sagesse, pour résoudre les problèmes qui se présenteront à nous. Que chaque tâche accomplie soit un témoignage de ta grâce et de ta bénédiction dans nos vies. Nous te prions aussi, Seigneur, pour nos familles et nos amis. Protège ceux que nous aimons et garde-les en sécurité. Que ton amour les entoure et que ta paix remplisse leur cœur. Bénis nos enfants, nos parents, nos conjoints et tous ceux qui nous sont chers. Que chaque membre de notre famille ressente ta présence aujourd'hui, et que nous puissions tous marcher dans l'unité et l'amour. Seigneur, nous te demandons de nous protéger tout au long de cette journée. Garde-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Que ton ange de paix nous accompagne, et que ta main puissante soit notre bouclier. Dans le psaume 91, verset 11, il est écrit « Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies.
Que cette promesse soit une réalité pour nous aujourd'hui, Seigneur, que nous puissions marcher en toute sécurité sous ta protection divine. Père, nous te remettons tous nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que tout ce que nous entreprenons soit guidé par ta main et aligné avec ta volonté. Donne-nous le discernement pour savoir ce qui est juste et le courage de faire ce qui est bon. Que notre vie soit un reflet de ton amour, de ta justice et de ta vérité. Seigneur, ce matin, nous te prions pour tous ceux qui commencent leur journée avec un cœur lourd. Pour ceux qui se sentent découragés, accorde-leur ta paix et ta consolation. Pour ceux qui font face à des défis personnels ou professionnels, donne-leur la force de persévérer. Pour ceux qui sont malades ou souffrants, pose ta main de guérison sur eux. Restaure leur santé, Seigneur, et donne-leur un nouvel espoir pour aujourd'hui. Nous te prions également pour ceux qui sont seuls ce matin. Que ta présence soit leur réconfort et que ton amour remplisse le vide de leur cœur. Pour ceux qui sont en deuil, enveloppe-les de ta paix et de ta compassion. Que ton esprit les réconforte et les soutienne dans ces moments difficiles. Nous te demandons de nous aider à être des instruments de ta paix aujourd'hui. Apprends-nous à aimer notre prochain comme nous-mêmes, à pardonner comme tu nous pardonnes et à servir avec humilité et grâce. Que nos paroles soient empreintes de bonté et que nos actions reflètent ton amour. Nous te prions également pour notre monde, Seigneur. En ces temps d'incertitude, de conflits et de souffrances, nous te demandons d'intervenir. Que ta paix règne là où il y a des conflits, que ta justice triomphe là où il y a de l'injustice, et que ton amour chasse la haine et la division. Nous te prions pour les dirigeants de nos nations, pour qu'ils agissent avec sagesse, compassion et intégrité. Père, nous te remercions pour les bénédictions que tu nous accordes chaque jour. Merci pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la nourriture sur notre table et pour l'amour de nos proches. Merci pour les petites joies quotidiennes, pour le sourire d'un enfant, le chant des oiseaux et la beauté de ta création qui nous entoure. Que nous ne prenions jamais pour acquis tes bontés infinies. Ce matin, nous te prions de renouveler notre foi. Aide-nous à garder les yeux fixés sur toi, même au milieu des épreuves. Donne-nous la force de persévérer, la patience d'attendre et la confiance de croire que tu es à l'œuvre dans notre vie, même lorsque nous ne voyons pas les résultats immédiatement. Rappelle-nous que tu es le Dieu qui fait toutes choses belles en son temps. Nous te prions également pour les enfants et les jeunes de ce monde. Protège-les, guide-les et accorde-leur un avenir plein d'espérance. Que chaque enfant puisse grandir en connaissant ton amour et ta protection, et que les parents aient la sagesse et la patience pour les élever selon tes voies. Seigneur, nous te remercions pour les leçons que tu nous enseignes chaque jour. Que nous soyons attentifs à ta voix et prêts à obéir à tes directives. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce et à refléter ta lumière dans tout ce que nous faisons. Ce matin, alors que nous nous apprêtons à commencer notre journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix. Que ta joie soit notre force et que ta présence soit notre guide. Que nous puissions marcher dans la confiance que tu es avec nous, que tu nous précèdes et que tu nous accompagnes à chaque instant. Seigneur, merci pour ta fidélité inébranlable. Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même lorsque nous nous éloignons de toi. Merci pour ta patience infinie et pour ta grâce qui nous soutient chaque jour. Que cette journée soit pour ta gloire et que nos vies soient un témoignage vivant de ta bonté. Nous te louons et te glorifions, ô Dieu Tout-Puissant, car tu es digne de toute adoration. Que ton nom soit élevé aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix, ton amour et ta protection nous accompagnent maintenant et à jamais. Amen.